Иацы Аҳәынҭқарра Ахада Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи рҟынтәи Аԥсныҟа дхынҳәит. Арҭ аныҟәарақәа раан Ахада дырԥылеит Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи Ҟабарда-Балкариеи Адыгатәылеи рҟынтәи Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз ҳашьцәеи. Ҷыдала ирзааҭгылатәуп Рауль Ҳаџьымбеи Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан хатә гәаԥхарала иеибашьуаз ҳветеранцәеи урҭ рҭаацәарақәеи реиԥыларақәа. Урҭ раан ирылацәажәон аибашьцәа рсоциалтә проблемақәа, урҭ рыӡбаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа азгәарҭон. Ахада аҳәынҭқарра излалшо ала дара зегьы ацхыраара роуроуп ҳәа азгәеиҭеит. Иахьатәи аамҭазы иҭахақәаз рҭаацәарақәеи аинвалидцәеи ишзалшо ала ҳархылаԥшуеит ҳәа азгәеиҭеит Ахада. Хатә гәаԥхарала еибашьуази урҭ рҭаацәарақәеи ишьҭырхуаз азҵаарақәа иреиуан Аԥсны Аҳәынҭқарра атәылауаҩра аиура, атәанча шәҟәқәа рыҭара, анхарҭа ҭыԥқәа рзы адокументқәа реиқәыршәара уҳәа ирацәаны. Аԥсны уалԥшьас иадуп уи ахақәиҭразы зшьа казҭәаз афырхацәа ган рацәала рыцхыраара, иҳәеит инаҵшьны Ахада. Хатә гәаԥхарала еибашьуази Аԥсны Ахадеи еибырҳәеит абас еиԥш аиԥыларақәа наҟ-наҟгьы рымҩаԥгара, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәа рыҿцәажәара, урҭ еицырзеиԥшу ауадаҩрақәа рыӡбаразы аицхыраара. Урҭ ареспубликақәа рхадацәа Мураҭ Кәымпилов иинаугурациаан Рауль Ҳаџьымба агәра идыргеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа рызҵаарақәа аӡбараҟны Аԥсны адгылара шарҭало. Ахада ивизит аан Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа аусҭкылаҩцәеи Урыстәылатәи Афедерациа аиҳабыра ахаҭарнакцәеи алархәны далацәажәеит амшынтә баӷәазақәа рхархәарала Урыстәылатәи Афедерациа ақыҭанхамҩатә аалыҵ реекспорт амҩаԥгара азҵаарагьы. Уи аус адулара ишалаго агәра идыргеит. Уи адагьы Нхыҵ Кавказ абизнес ду ахаҭарнакцәа Аԥсны атуризм аинвестициақәа ралагалара ишазыхиоу иазааҭгылеит. Уи атәы макьана иаҳа инарҭбааны ҳзаламцәажәозаргьы, Ахада ивизит алҵшәа бзиақәа ишреиуоу ҳҳәар алшоит. Аԥсны Ахадеи Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рхадацәеи Аԥсни дареи реимадарақәа рырӷәӷәаразы амҩақәа ирылацәажәон. Хатә гәаԥхарала еибашьуази дареи реиԥыларақәа раан инарҭбааны иалацәажәеит наҟ-наҟтәи русеицуреи еицырзеиԥшу аусмҩаԥгатәқәа реиҿкаареи. Убас ҷыдала иазааҭгылеит ахақәиҭра амши хатә гәаԥхарала еибашьуаз рымши Аԥсны адагьы Нхыҵ Кавказ ареспубликақәа рҟны разгәаҭара шхымԥадатәиу. Акультуратә, агуманитартә хырхарҭақәа, аҿартә политикеи аспорти убас егьырҭгьы ирызку уснагӡатәқәагьы ирылацәажәеит. Аҵыхәтәаны иҳәатәуп, Аԥсны Ахада ҳҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿаԥхьа уаанӡа знапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа зегьы аусура раларгара дҵаны ишықәиргыло. Нхыҵ Кавказтәи ахадацәа уи азыхиоуп.